Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagahaṇaṃ paripuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni sārakkhaṃ katvā appamādena niccakālaṃ samārakkhitabbaṃ. Āma bhante. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. Uttamaṅgena vandehaṃ pattabbaṃ suṃ varuttamaṃ, buddhe yo khalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhamme ca duvidhaṃ varaṃ, dhamme yo doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhaṃ, saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. យើងខ្ញុំព្រះករុណាទាំងអស់គ្នាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គ ដើម្បីនិមន្តសូត្រសត្តបកណាវិសង្ឃនិងសង្ឃវិញ្ញាណធម៌ ដើម្បីបង្សុកូលឧទ្ទិសជូនដល់លោកឪពុកអ្នកម្ដាយជីដូនជីតាញាតិកា ចាំងប្រព្រឹត្តតាមក្នុងសង្សារវដ្តរបស់លោកពូលូចនិងពូឆាង ដែលធ្វើការកិរិយាទៅកាន់លោកខាងមុខនោះ សូមអស់លោកទាំងអស់នោះអនុមោទនា បើបានអនុមោទនារួចហើយ សូមបានទៅកើតនៅស្ថានសុគតិភព កុំបីឃ្លៀងឃ្លាតឡើយ សូមអនុមោទនា អ ខ្ញុំសូមមេត្តាស្ងាត់ទាំងអស់គ្នាតិចសិនណាញោមណា Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Hīnā dhammā majjhimā dhammā majjhattaññatā dhammā sammattaññatā dhammā maggārammaṇā dhammā maggahetukā dhammā maggādhipatino uppannā dhammā anuppannā dhammā uppādino dhammā anāgatā dhammā paccuppannā dhammā atītārammaṇā dhammā anāgatā paccuppannārammaṇā dhammā ajjhattā dhammā ajjhattabahiddhā dhammā ajjhattārammaṇā dhammā bahiddhā ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā sanidassanassa anidassanassa parikkhā dhammā anidassanāparikkhaṇā dhammā dhammasaṅgaṇappakaraṇaṃ nāmasamuttaṃ. Tadanantaraṃ vibhāgappakaraṇaṃ nāmetaṃ khandhavibhāgaṃ uddetavibhāgo saccavibhāgo indriyavibhāgo paccayāgamavibhāgo sammappadhānavibhāgo adhipatavibhāgo maggavibhāgo ñāṇavibhāgo appamāṇavibhāgo ñāṇavibhāgo, gandhabbavādavibhāgo, brahmahattiyāvibhāgo, bhāsāvibhāgapakaraṇaṃ niyāmasammattaṃ. Tadanantaraṃ puggalāpaññattapakaraṇaṃ niyāmesāmi. Āyatanapaññatti, dhatūpaññatti, saccapaññatti, puggalāpaññatti, etadvidhena vibhāgaṃ puggalāpaññattaṃ niyāmasammattaṃ. Tadanantaraṃ kaṭṭhavādapakaraṇaṃ niyāmetaṃ. Pañcasattasuttaṃ satasahassaṃ samādiyā nibbānavibhāgaṃ pakaraṇaṃ niyāmasammattaṃ. Tadanantaraṃ yamakapakaraṇaṃ niyāmetaṃ. Mūlayamakaṃ, dhānayamakaṃ, saccayamakaṃ, saṅkhārayamakaṃ, anattayamakaṃ, khandhayamakaṃ, yamakaṃ, dasavidhena vibhāgaṃ yamakapakaraṇaṃ niyāmasammattaṃ. Tadanantaraṃ mahāpadānapakaraṇaṃ niyāmetaṃ. Pāya, adhipatapāya, anantarapāya, samanantarapāya, sahajātapāya, nissayapāya, upanissayapāya, pariyatapāya, devanapāya, kammapāya, vipākapāya, āhārapāya, indriyapāya, maggapāya, sampayuttapāya, vippayuttapāya, atthapāya, vigatapāya, avigatapāya, adhipatiyavasena catuvīsatividhi mahāpadānapakaraṇaṃ niyāmasammattaṃ. Adya asmiṃ akāsame yebhuyyappattaṃ sakkāyame petānaṃ dakkhiṇaṃ deyya. Ye sāvakā veyyāvaccapaṇidhī paṇidhā petānamatthāya evaṃ tathāyaniyaṃ. Upaṭṭhānitaṃ dīgharattaṃ hitāya saddhañca upakappati. So ca dhammo ca ayaṃ desitā petā. Ye bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Yadidaṃ āgato dāne kāyato caritena bhiyyo naṃ paṇidhī ci. Kāme mīnaratanā sopite naṃ paṇidhī ci bhiyyo bhiyyo. Esā yaṃ puññasampatti tasmā dhīrā pasaṃso nibbānitaṃ āgatapuññataṃ sukho. Kappāya sampayuttā pariyosānena piyaṃ. Sahassi purāṇaṃ puññaphalaṃ teyya paramāṇānaṃ ekapattaṃ abhiṇhapāṭi. Icchāya yāsāvakā pattapūrāṇa bhiyyo petā brahmacārī. Aniccā saṅkhārā appattaviyaddhamino. Aciraṃ vinayaṃ kāyo patthappaṃ adesayuṃ tiṭṭhanto apariyāyino. Sabbe sattā mariṃsu ca maraṇatthāya jīvitaṃ yathākaṃ gamiṃsu ca puññaphalaṃ brahmalokāpi. Puññakammaṃ sugataṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyikaṃ puññaṃ. Parippāṇenaṃ yathā jāneyya kumbhā loke vopāyatena gocaraṃ. Ajjapāṇenaṃ yathā brahmā pūrā paripūreti sāgaraṃ evameva ito. Sakkapā yanto pāṇaso yathā maṇi jotiraso yathā sabbiriyā vajjā sabbarogo. Kappāvitaraṃ sarisaricaṃ vuḍḍhibhāvāya cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo balaṃ āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako. Santo cuppaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasantataṃ nibbhayaṃ āyu ca jīvasotthī bhavantu te. Saddhiye janakāyā saddhammaṃ balaṃ etasmā ratanattayasmā sabbasaṅghāya cetaso sombhā niccaṃ. ផលនេះចូលជាផលសម្រេច ចូលជាផលសម្រេច ចូលជាផលសម្រេច ទេតរធាសុខិតាប្រលហា ចូលបានប្រយោជន៍ ចូលបានពុទ្ធសាសនា ចូលឲ្យមានរោគ ឲ្យបានសេចក្តីសុខគ្រប់គ្នា Sādhu, sādhu, sādhu. Uttamaṅgena vandehaṃ paṭṭhapyaṃ suvaruttamaṃ.